¿Qué pasa? ¿Qué pasa, colegui? Hola. ¿Qué pasa? ¿Qué pasa? Hola. Esto es lo que se dice una aproximación un poco Peculiar. así, asá. Ahora por encima, yo pasé por encima. ¿Por encima? Sí. Pues como me siento, yo no digo. Sí, yo me senté. Esa se mueve, esa piedra. Cuenta. Hola. Ahí está. Sí, pero... Pues ya estamos aquí ya en el comienzo del cuchillar, después de una aproximación de más o menos una hora por un terreno, pues bueno, un poco feete y enmarañado. Aquí abajo tendríamos el pueblo de la Foz de Morcín y luego nada, detrás nuestra tendríamos el Montsacro y luego a mi derecha tendríamos pues la Sierra del Aramo, que ahora no se ve por las nubes. Y ahora pues nos vamos para arriba. Stepped out me house, I saw this man named Clyde. He took me by the hand, saying I'll take you for a ride. I said I cannot go there, there are things to get done. Said boy you must, cause I ain't got a son. There's a little secret no one should know. Deep into the forest we both gotta go. I show you the way I earn my daily bread, but dare not to reveal it or you're gonna lose your head. I make barrels of whiskey, it ain't no champagne. It's served in our process to keep away the pain. What I share with you, my lad, is the biggest secret I've ever had. I make barrels of whiskey, it ain't no champagne. It's served in our process to keep away that pain. Soldiers at war on the battlefield. They've got more than a gun, my whiskey is their shield. Look at the crippled and wounded down the street. A passport to health and a bottle to their feet. You don't leave a child or sweetheart behind. This is a secret vow, so boy don't be blind. I make barrels of whiskey, it ain't no champagne. It's served in our brasses to keep away the pain. What I share with you, my lad, is the biggest secret I've ever had. I make barrels of whiskey, it ain't no champagne. It's served in our brasses to keep away the pain. What I share with you, my lad, what I share with you. Mira, y ahora vas a meter el pie derecho, tienes un agujero ahora aquí. I make barrels of whiskey, it ain't no champagne. It's served El último alto antes de llegar a la cima auténtica. Ahí, bueno, lo que es el cuchillar de Peñamanteca ya está terminado. Entonces ahora tenemos o un destrepe o un rappel, vamos a ver cómo está por la vegetación y para abajo, que además viene el agua. ¿Qué tal?
día